саг йоагӀаш йола моттиг. Даьла къахетам тӀабелха моттиг я ер. Йиша-воша хьа а хинна, гаргало хьахотталуш йола моттиг, жоп луш йола моттиг, дийшача наха оал, Бексолта оалар из. Даьла къахетам тӀабелха моттиг я. Укхаза массавола саг эздий хила веза. Далеи пайхамареи хьарам даь хӀама дӀадаьккха хила деза. Ловцаш доахаш, даьй-нанай раьза долаш, укх моча метташка цкъа а, шозза а, кхозза а дӀачувоалаш, сагӀа кхета мегаргба, чай мала мегаргда оалар Бексолта, хӀана аьлча хӀусамдаи хӀусамнанеи раьза долаш моттиг я ер, аьнна. Е укх исламо йиша-воша хьадаь моттиг, цига хьал цкъа а, шозза хьалдаха хиннад тхо. ВаллахӀи, дика нах ба-кх уж. Эздий нах ба-кх уж. Хьаькъале нах ба-кх уж. ВаллахӀи, ца товш дола цхьа дош ма аханзар цар. ТӀаккха аз Даьла къинах ислам ва яхаш иштта ма да, веций ислам, дика веций ислам. Дика ва-кх ислам, валлахӀи. Тахан латтача заман дикача нахаца дӀатара а ваь, ер мо, ераш мо дика ва ер аьнна йиш йолаш ва-кх ер. Е яхий дика саг да ер. Дера ахана хьаена саг мел дика из яле, дий хьона, дукха ма яц из, дий хьона. Дала беркате йиша-воша долда укханах, Дала тӀехье беркате йойла укханах. Дала вай барт цхьа болба, Веза хинна волча Дала ший. Амин. Дала дикадар долда вайна. Даьла раьза хилва шо массарашта.